Εσύ μάτσο κράλι. Εσύ βρετσόρε. Αγέμπο τι έρθει. Колко пут те гледам да те ой, запратим и све и ти ми не узретиш, брате мили, јеботе. Кога да се мрзимо, јеботе? Па мајке ми. Па не, да те прилипи. Мачо, ти ниси ни свесна с ким причаш, озбилјно ти кажам. Запрати ми, узврати ми фол, то је прво што очу, а друго, мачо, друго, шта очу? Слушај ме сад овако. Pošto sam čuo mnogo informacija imam u glavi, mnogo. Пази, ја сам отворен лик, мене сви знају, брате, да сам ја отворен, ја немам ту шта и како. Pazi sad ovo, ja nisam tip da ti ja sad tu kao šaljem i to, ja to ne volim, brate mi. Ja hoću ovako, mačo, da se ja i ti dogovorimo kao prijatelji, da se ja i ti sretnemo lepo na jedno piće, bratski, dakle na piće, i posle toga odemo, brate, i da vidimo kako, pošto ja znam da ti nemaš dlake na jeziku, to je 100%. Dobro. Odemo... Znači, vidi, jedan ekstra seks i posle toga ti da kažeš ljudima kakav sam u seksu. Ne može. I to je to. Zašto, mače? Zašto? To ne može odmah kod mene, znaš. Moraš prvo da mi pošelješ slike. Da vidim. Ali, mače, meni nije... Vidi, mače, vidi, ja ne volim to, majke. Ja hoću ovako. Da, onda se dogovorimo drugačije. Znači, moram da vidim slike četvrta, pa tek onda da... mi uradiš nalaze neke koje tražim i onda možemo da se rokamo čitav dan, nije problem.